Ыччат чэгиэн доруобуйалаах буолуутугар улахан болҕомто ууруллар. Ол курдук Россия ийэлэрэ бүтүн дойдутааҕы общественнай хамсааһын Саха сиринээҕи салаата былырыын Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты уонна медицинскэй колледжы кытта сөбүлэҥ түһэрсэн оскуола оҕолоругар чэгиэн буолууну тарҕатар холбоһуктаах көрсүһүүлэри ыытар. Бүгүн оннук аһаҕас кылаас чааһа иккис нүөмэрдээх Марха орто оскуолатыгар буолла. Аһаҕас кылаас чааһа Россия ийэлэрэ общественнай хамсааһын Саха сиринээҕи салаата уонна медицина колледжын студеннара тэрийиилэринэн буолла. Ыччат доруобуйата диэн комплекснай көрөбүт. Аҥардас физическэй доруобуйа буолбатах, сиэр-майгы өттүнэн, культура өттүнэн, поведение өттүнэн барытын комплекснай көрүөхтээхпит. Көрсүһүүгэ оскуола үрдүкү кылааһын оҕолоро көхтөөхтүк кэлбиттэр. Онус кылаас үөрэнээччитэ Миша Пельменев спорт көрүҥнэриттэн пауэрлифтины ордорор. Кини республика хас да төгүллээх чемпиона. Занимаюсь с девятого класса, получается. Сейчас у меня первый разряд мужской. Миша курдук оскуолаҕа спордан дьарыктанар оҕо элбэх, ол да иһин мини-футболга Уһук Илин региоҥҥа чемпионуллар. Чөл олох доруобай буолуу тематыгар араас таһымнаах үлэлэр ыытыллаллар. Ол курдук бастатан туран араас таһымнаах кылаас чаастара. Кылаас чааһыгар оҕолорго куһаҕан дьаллык буортутун туһунан өссө төгүл быһаардылар. Видеоматериал көрдөрөн чиҥэтэн биэрдилэр. Спортунан дьарыктаныахха наада, правильное питание, сөпкө аһыахха наада, режимы тутуһуохха наада. Маннык хабааннаах сэргэх көрсүһүүлэри оҕо тэрилтэлэригэр былааннаахтык ыыталлар. Сөп даҕаны чэгиэн ыччат омук кэскилэ буоллаҕа. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.